Happy New Year! Happy New Year! If it's in my village, there is this shout we used to shout, but some people go think say na for only when dem born pikin. Ololulo, oh, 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 oh. But I feel like shouting it now. In fact, if you know how happy, how joyous, and how many butterflies dey inside my belle, to be sitting here with my two leg, no one break, nothing do my hand. My head, e complete. My voice, e dey okay. To come host the first love battle of the year, e sweet in my heart. And in fact, the one wey come sweet me pass be say you still dey there. You dey there dey watch. E sweet me. I am happy. I am glad. Compliment of the season, my country people. How una dey? Eh? Everything okay? No worry. The new year don start be that. This na the time to just, you know, those things wey you don talk say you miss last year. This early momo na the time to start to map out everything. Draw your paper, draw your scale of preference, draw everything, put am down and start achieving. Don't wait for June or July. No, now na the time. Now na the time. Open your eyes. Ji masun. You want to go? Love battle don come again, and we don bring another fine topic wey we wan treat. In fact, me, I call this one special episode because e no be like your regular. There's something different and special about this one. Make I tell una the topic we carry come first, and then I tell you what makes this show very special. The topic wey we dey carry come today for una be say, shey you fit permit your husband to get female best friend? You as wife, your husband wey una two don marry, dey for house as husband and wife, he come tell you say, "Ah, there is this my bestie, this my padi, this my best friend wey dey outside." Will you allow that or would you not allow that? And guess what? The fine thing about it is that I have a couple in the building. I get better husband and wife, young couple wey dey here wey go help us discuss this matter. Make we know how e be, or whether e dey okay to even allow your husband to have a female bestie. Say, "Na my friend be this." Instead of you to discuss some things with her, you discuss with this person. No wahala. Tell una say I bring fine couple, husband and wife, true true husband and wife, no be film, wey go help us talk about this matter. Make una meet my guests dem. Here I get Mr. and Mrs. Israel Oyebamiji. Una welcome to Love Battle. Thank you. Thank you. Welcome, welcome, welcome. Please help me zoom to Asake. Zoom to her face. I don't know how Israel use torchlight enter go find such a beautiful lady. Ah, you are fine, ma. Thank you. You are fine. Welcome to the show. Thank you. People wey dey for house dey greet you. My people, I greet you now. Dem greet you back. And the husband, Israel, no be him first time for the show. He's been here like four times. The first time when he come, he come from, was it Oyo town. Oyo? He came all the way from Oyo to Love Battle, and since then we've been friends, and he's been coming and coming. No be say no busy, but he dey respect my white hair. Anytime wey I call, he go say, "Ah, Nwakube, let me grace your show." Thank you for coming again, sir. Happy New Year to you. Same to you. People dey for house dey greet you. I greet you now. Mr. Israel, you don hear topic wey we carry come. Make we hear your case presentation. Sharp sharp, just 1 minute. Wetin you think concerning this topic? Is it right for you men, you husbands, to have female best friend? Abi na bad thing? Well, me, I no see wetin bad for that. The space for wife is not the same thing with the space for a friend. Let me put it that way. Okay. Na only adjective we dey add, dey put say best friend. It just means say that person, e dey closer to me than the other friends. And there are so many reasons why I fit need one person wey be say e go be like closer to me, apart from my wife. E go dey closer to me, closer than every other friend. And number one, we dey talk about this word wey be say we need connections. You know, if we need connections, my wife fit no get all the connections. Of course, she can't have all the connections in the whole world. I need someone who, you know, women now, then they get plenty connections now. So that one apart. What about if I want to organize a surprise birthday party for her? Na only woman fit tell me the kind thing wey she go like now. So that's the main reason why I go need somebody that will give me a good idea of how I can surprise her and she go like am. Okay. Great. Okay, no wahala. Just while you're thinking that, remember say you get people wey dey call event planner. Just hold the thoughts there before we come back. Okay, Asake. Can I call you Asake? I like how your husband calls you that name. Okay. So you don hear wetin your husband talk. Make I hear your own case presentation. Just 1 minute. Tell us wetin you think concerning this topic. Shey e dey okay make your husband get female best friend? Well, for me, e no dey okay. I know. Why you go get best friend, female best friend? Wetin me come dey there for? The female best friend no get room at all, because female girlfriend, if you for suppose don marry am since, why you no come marry the female best friend? For me, I dey here for you. I be your bestie, I be your wife. Biko, female best friend, no come, abeg. Because later now, I go come dey use backyard of knife dey take am dey eat my yam wey never even reach me. Hey! So I no want female best friend. E no good. E no good, abeg. E no good. Okay, great. Thank you very much. Una hear that one? She say una go dey use, make una no use back of knife. Yes. Cut, say cut yam. My yam. Yam wey never even reach her. You want to now use back of knife and, ah, no, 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 no. You know, you hear am, e no work. She say e no work. Kò lè ṣeé ṣe. Shey that's how people say it? Kò lè work. Kò work. Kò lè work. Okay, my people wey dey for house, una don hear as the Oyebamijis use draw their battle line. Na only for here dem go quarrel, but dem go go house together this night. So make e no be say if una argue finish, una go go fight for road. I no go gree. I fit escort una go house this night sef. Of course, madam say, "Oh, no." Say, "No. What am I here for? If you dey find bestie, let me be your bestie. Let me be your girlfriend. Let me be your wife. Let me be your gossip partner. Let me be everything wey you dey find outside." But then, Mr. Israel talk say there is nothing wrong with having a close female friend, closer than every other friend that you can always relate with or tell some things or ask some information, ask for some ideas to use better wife life. But wife say, "Please, no need. I am here to cover all that." Okay, Mr. Israel, na you get this time, make we hear your argument properly. Why you talk say there is nothing wrong with having a female best friend? I go continue from where I stopped the Go ahead, please. Let's talk about connection, like I talk. My wife no fit get all the connection for this world. So I need, and we know women. Their leg long. Talk am like that. Yes, their leg long. Well, well. I don't know where they bring the extra leg from. Naturally, dem go just sit down their own. Somebody go talk say, "I get one business opportunity o. If you know anybody that is interested," all those kind of things. She no fit get all. I need another person wey I will feel like call me on phone and tell me say, "Ah, I hear say one opportunity somewhere. Come and make use of the opportunity." Okay. That's one of the essence of having a female best friend. Not because say I'm nothing, just majorly that. Then, like the other one wey I talk the other time, for this generation wey we dey, we need, ladies like when you give them surprise packages like birthdays and things like that. Yeah. I fit no know everything wey woman fit like finish. I need somebody, a woman like her, that can give me idea. Wey fit give me idea wey be say, "This idea now, if you do this way, if you do this way, she go like am, she will love you the more." No, nothing more, just to give me idea of what my wife will like for that kind of birthday party. So for that purpose, I need a female best friend who can give me that kind of. And no be everybody I fit dey talk that kind thing for. They borrow idea from here. No be everybody like me. So I need someone that I can trust. This one na my own friend. We have been together for long. Your personal person. My personal person. We've been together for long. At this point now, no be say she no get mind for me. Even if she never marry, e no matter. She no get mind for me, and possibly she fit don marry, dey her own husband house, I dey with my own wife. So e no really mean anything. That one like that. What of if this female best friend now come be my colleague for office? Okay. But I'm not working in the same office with my wife. So, and all of us, we like motivations at work. Yes. So, and like these people wey study physics, wey dem dey talk, I mean, let me say science generally, say opposite charges attract. That's how it is. You see a man now, the kind advice wey he no fit give a fellow man, you see him, he go dey give a woman, he go dey give am, and the woman will take it and like it like that. Yeah. The same thing for women too. They give men advice, the one they can't even give their own fellow friend as a female. So at work, I could just be like disturbed about some things at work that wants to dampen my morale. Wey, I mean, e go just kind of cut down my ginger. Then your female best friend come rub your back. E no be like rubbing back like that o. Oh, what is the problem? No, no be like rubbing my back. If you don dey rub my back, e mean say something don dey come be that. But if you just come, Sometimes na just ordinary smile or some little word of encouragement. You go just ginger again, then you go start to dey work. At the end of the day, when people wey we dey work together for office say, "Ah, ah, this man always, dey always dey in high spirits, dey work." Dem give me promotion. When dem add to my salary, no be me and my wife go enjoy the thing for house. Abi? So that one like that. So another thing is, I need people wey I fit dey share idea with. Sometimes you just want to venture into something, and then you need someone to share an idea with. And sometimes, like they used to say, familiarity breeds contempt. Like see finish. Na Oyibo people dey talk. See finish is the natural word. Yes, you see finish sometimes. So sometimes you need to ask somebody wey be say, no be say una dey see yourself every day like that. Na just for office or for area. You sit down, you discuss business ideas together. Okay. You get good points, you note it down, you work on it, and it works for you. So those factors are there why I need a female best friend. No wahala. Make we hear from madam side. I know say all this thing wey dem tell you dey do. The next thing na to go collect work for that office. If those are the things he's looking for, I will go and collect work there. They will have to employ me any which way. Okay, madam, you don hear wetin your husband talk. Make we hear your own argument. Why you talk say he no need that female best friend, that you are here to do everything that he needs? Number one thing wey I talk say e no need female best friend. For wetin? Number one thing wey be say me and you go don discuss something like our new year plan, how we go take run thing. Okay. Me and you go don talk am finish. You go come carry am go meet your bestie. Wey me and you don arrange finish o. You go come carry am go meet your bestie. Female best friend o. That one go come tell you say, "Ah ah, oga, you be mumu. Why you wan follow wetin your wife talk? No do am like that." You go dey advise am wrongly. All in the name of female best friend, my bestie. Second one, maybe me ma, I don arrange cloth for am. Say, "Ah, honey, na like this I wan make you dey look. I no wan make dey look fine for me. Na only me get you. Wear this kind cloth, wear this kind shoe." Wear am finish, me ma, I see am, I say, "Ah, this man dey okay for me." Too much. Female best friend go come see am outside, dem over sabi. Dem go come tell am say, "Ah ah, why, which kind cloth be that? Why you wear this kind cloth? Why you wear this?" Old school cloth. And as in, I no want female best friend. Another one now, dem go still come dey spoil im mind for me, all in the name of female best friend. E talk say for work, for everything, for work, the connection wey you dey talk, me ma no get connection. I get connection. You know people. No worry. I know people. People wey I know. Forget am. I know people well well. I go connect you, even use extra mile ma connect people join you. True. All in the name of female best friend. My bestie, my bestie. If dem go come call am, "Hello dear, you don reach?" For wetin now? All in the name of female best friend. Because female best friend, e no go work for my house, and I no even want am at all. Female best friend, abeg, no way. Oga, do you hear it? She said it's not going to work. As in, it's not going to work. No. Okay, my people wey dey for house, una don hear as the argument dey go. Mrs. Oyebamiji talk say no, no. Whatever connection it is you're looking for, I will work on it times two. In fact, that she will go the extra mile for you. So make the female best friend dem pack and go. Wey that new song wey dey reign, pack and go. Mr. Matthew, shey, did I get it? I don't know if I got it. Okay, but I know there's a song like that. We don throw phone lines dem open, make una begin dey call. We would like to hear your own opinion. If you no fit make phone call, enter Facebook or Instagram, drop your messages. I read it here. I read it here, live and direct. What I go? Yeah, correct. Okay, so una fit continue with the argument while my messages dem dey enter and I dey read them. Okay? Okay. Make I pick am from that place where you talk say, you tell me how to look, and then somebody else is giving me another idea. This thing. If what you said is nice, why do I need to get outside and then somebody else is giving me another? Sometimes you fit talk say the thing fine, but you know, sometimes female best friend, all these people, you know, sometimes they know, we know fashion more than ourselves now. She fit sabi that aspect pass you. So just give me idea. Look like this. We'll talk to Charity. Hello, Charity. Good evening. Hello, Cha Cha. You don go? Please, if you call, reduce the volume of your television. Yes, so we fit communicate properly. Go ahead, sir. So if she sabi how I suppose look pass you for at least for a time, Now no be any. It won't be a problem. It won't be a problem now. Let me read the message I'm seeing here. So, see, Nneka Nwako talk say, "No, I am that female best friend." Thank you. That female best friend wey dey find, na me be this. Thank you. Beta Uchenna Ji Adowere, im talk say, "No, you cannot keep rat and fish in one basket. Ngwa. It will be rough play." Ngwa. They'll start playing 10-10. Na so. 10-10. And then person, and okay, no, somebody says, "Oh, babe, that is very blunt of you." Go ahead, go ahead. My messages are entering still. Okay. Another point wey me I wan add be say, e go get time wey be say me and you go get disagreement, wey be say we go dey beef ourselves for house. The next thing na to go dey give bestie attention for outside, while me ma, I dey inside. Wey be say you go call me, your wife, say, "Honey o, come, make we settle this thing amicably." But no, na to carry am go meet bestie, go dey give bestie attention for outside. Okay. So me nko, wetin me I come be? Wetin me be? I no, bestie matter no be am. Now, so, sometimes that time wey we never marry, e get one friend for Abeokuta, e get one for Ibadan there. Gist me that. Gist me that matter. The one wey dey Ibadan tell am say make e dey keep beards. You want beard gang? Na so. Hold to that thought. Mo talk to madam. Hello, Mrs. Obakpolo. Did I get your name? Yeah, hello. Hello, good evening. Good evening, ma. Compliments of the season. Same to you, honey. Welcome to the show, ma. Good evening. Carry go, they hear you. Yeah, it's Ms. Obakpolo speaking. Welcome, ma. Same to you. Okay. Reduce the volume of your television. I can hear myself two times. No. Reduce the volume of your television, ma. Yes. It's already, it's low already. It's not low. I can hear it now. The topic wey una dey talk about, hello? You're pausing because you're listening to the one in the house. Hello? Oh boy. Go ahead, ma. The topic wey una dey talk so, na very interesting topic. Thank you, ma. Na topic wey e be say husband and wife suppose sit down, listen. Very good. Watch. How me no see am say e dey right for husband to get female bestie. At least, as I get husband, na me go be my husband bestie. You no suppose get bestie for outside. See, you know say hunters dem full outside. Our females dem. Oh, hunters, right? Our, yes, hunters. Dem full outside. See the name you give us. Our husband dem fit not get anything for mind to get female bestie. Yes. But the girls dem na based on say dem never marry, dem no see who dem love. Yes. Dem see the way wey you take dey care for dem. Dem go turn the table round. Start to dey put the man into another problem. Then the man go come house now, him wife go turn another thing for him eye. Kai. So me no support the idea at all for our husband to get female bestie. Okay. Now I say my contribute for this ogbonge program. So thank you, ma. I just dey enjoy am. Me and my husband just dey watch am. Na him call me come out for kitchen, say ma come watch. Greet Oga for me, sir. God bless you, ma. Oh, greet am for me. Thank you very much, ma. All right. Okay. Good. You hear wetin your Shey you hear wetin that madam talk now? You dey talk about, Shey you hear? Wait, make I finish. Wait, make I finish. The one wey dey Ibadan tell am say make e keep the beards. The one wey dey Abeokuta go tell am say no, shave it now. And he go do am half and half now. He go do half. How you wan take do am? To please two of them. How you wan take do am? How you wan, all in the name of bestie? You man sef, you go come dey confused. You go come dey confused because one, already the wife wey you marry for house, ma, e no go even dey useful for you again because all the idea wey she go dey bring, if you never hear from bestie, you no go take action. True. So all this bestie we dey talk, male bestie dey there wey be say dem still get something for head. Yes. All these female bestie wey be say if dem come, na how dem go take corner the wife, collect that thing wey the wife ma dey enjoy, na im dem dey look for. But no, na I tell you say no be for say I want to. My dear, just idea of how I can handle you. Hey! Like person dey do experiment for school now. Yes. So like, okay, if my wife misbehave for house, how this my female best friend, how we dey take settle am? I go learn from there, take know how to handle you for house too. Yes, na, that's because But then most times, remember, people dey different. Everybody get different personality. Okay. So sometimes wetin work for this person fit no work for the other person. It's true, sha, but okay. No vex, make I read small message for internet. Here I get Angel Chirote. Chirote, he say no, she might turn out to be second wife at the end. I don't need a third party in my marriage. Emenike Ngozi Joy, my padi, him talk say, what happens to me being his best friend? Because we best friend together o. Say una two go dey dig am as best friend. Say no, don't bring another one. My big mommy, Olufunke Akinlade, talk say no, I can't. I can't allow him have a female best friend. Onyema Okenyeka talk say no, body no be wood. Whoever that takes hot coal on his lap must be burnt. And Elijah John Okala talk say, uh-uh, no. 'Cause, okay. Hello, good evening, Gift. Hello, Gift. Good evening. Okay, try call back. We still dey here. Well, me, I dey talk am that time. It's not about me having somebody wey I wan dey. Now you can counter if you want. I'm just to know how I go take relate with you. Okay, wait, wait. For example now, you know, you women sometimes now dey act one funny, funny kind of thing. Don't say you women. Talk to Asake direct. Okay, okay. See Asake, tell her direct. One way wey be say e go dey easy, make we quickly settle quarrel. Be say if as you dey kind of dey do one kind behavior for house. If I waka comot now, you say where I dey go, I say, ah, I dey waka go meet my friend now. That one now go make you to start, you know, that jealousy now is natural with you guys. So small time now you go dey, you know, go dey, but before you know it, if I come back home that night, if I say make we settle the matter, the matter go quickly solve because say you no wan make I go that, so make I go talk that one. That one na one essential reason why person need female best friend. So when you do one kind for house, wait, wait. So you wan tell me now say if you do one kind for house, na to go meet your bestie, your female bestie outside. To make you jealous now. So to make you jealous, no, no, say from there na me ma go talk say me ma wan get male bestie. How you go get you? Yes now. Oh, you go get male bestie. The thing don come for now. Me ma from there. You think say all this husband and wife wey dey separate, you no know say na there the thing dey start from. Wait, you be woman. Forget am. So me ma, na me, na my body be firewood. Woman be at receiving end. Me, na me go decide. Dey hear o. Make una see me see this man. Na me go decide whether so you ma, I wan fall in love with the lady or not. But you. Cheru. So your own now, if you do your own, all the presidents, they go clap for you. Wow, wow, wow. But me ma, if I do my own, village meeting, council meeting, all of them, they go come pursue me, comot for house. And see as she fine. See as she fine. Make una see me see this one. Make I explain wetin I dey try talk. I dey hear you. Who dey toast? Normally, apart from now, wey be say, okay, so you know the girls now. But very, very, girls are not smiling. Girls dey toast. Very little percentage. People are shooting their shots. You can't carry yourself go meet a male best friend now. Ade. Hello, Ade. Good evening. Yeah, hello. Compliments of the season. How things so? How is Ondo State? Yeah, this una program, in fact, it is very, very interesting o. Thank you, sir. Yeah. Carry go, we dey hear you. Do anything at all, at all. Wetin you dey talk? You wan have female girlfriend. I can't hear you, sir. How you go go have, get a female girlfriend? Your wife, where your wife go dey? Okay. Go beg, get best person wey go dey advise you. No be female best friend. You don forget the proper something wey Yoruba dey talk say, kí lajá bẹ̀kùn ṣe. What does that mean, sir? Eh? What does it mean? Which play dog go follow? Kí lajá bẹ̀kùn ṣe. Okay, which play? You no snatch your husband be that now. Na so. Na so. See am, na so. Hello, can you hear me? Yes, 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 we are here. So, abeg, make one no allow that o. It's not allowed o. When you don allow that one, I say you don enter your house that o. Because na him advise your husband wrongly. Okay. Thank you very much, sir. So me, I no support you. Okay, thank you, sir. Yeah, I get Grace Godfrey. Im talk say, "Never in my life." Ah, sister, you need to calm down. He say, "Never in my life. What did he marry me for? Abeg o, that one no go happen." Ajanaku Rebecca Abba say, "Not at all." Thank you very much. Western world, Western world, Western world. You know say e get plenty things wey we dey learn for oyibo hand. Some dey put us for trouble, some no put us for trouble. You get? So most times, no be say we never hear or see how even, apart from the acting world, many of them dey jump from relationship to the other, from one relationship to another. As in, e dey easy for them to do vam vam. Before you know it, this person don break up with this person, don move on to the next person. You no sure say na from this bestie bestie thing the thing dey start? No be so like that. Yeah, no vex say I wan go back to No, go wetin we dey talk that time. Woman na be at the receiving end. So for the fact say I get female best friend, no mean say make you sef come carry yourself go meet somebody dey do best friend for that person, because at the end of the day, talk to Jennifer. Hey. Hello, Jennifer. Good evening. Oh, calm down. You never get. No, I just dey discuss am. I just dey talk my own o. Hello, Jennifer. Good evening. Hello, good evening. Oh. Compliments of the season, dear. Oh, compliment of the season, ma. Thank you. How is Delta? Delta is fine. Carry go, dey hear you. Yeah, I want to contribute to the topic. Carry go. Yes. Your television volume too much. Contribute. Yes. Can your husband or wife have a female or male best friend? Husband, female best friend, not male. Hello? Can your husband have a female best friend? Okay. Echo. Okay, great. Please, e no fit work two ways. If you call, you need to reduce the volume of the television wey dey for house so that we for studio go fit follow you talk. If not, the volume of the one wey dey for house, e go dey enter your ear, you go answer me, you go answer that one. Na wetin dey make us talk say when you call, reduce the volume of your TV. But some people like make dem hear the voice wey dem dey use make phone call. Please help us, yeah? So we can serve you better. Na because of una we dey here now. Yeah. Okay, make I read two more messages while we dey continue our argument. Anita Queen talk say, "Good evening, Mama Kupe. Good evening to you, my dear." He say, "I can't allow my husband to have a female best friend. I'm enough as a friend, but he can have casual friend." She have changed. She said casual, not bestie. Not bestie. Okay. Hawa Mobolanle Azimi talk say, "Since we are married, I remain his best friend." Stamped. Boom. Na me hit the boom. She no hit am. Yeah. Mr. Tony, good evening, sir. Yeah, good evening, ma. Good evening, sir. Welcome to Love Battle. Thank you very much. Compliments of the season. I wan contribute for una matter. Carry go. The matter. The man wey want female bestie. Yes, see am here. Him wife too fit be bestie for another person now. E no go fit work o. He no gree, he say no way. Hello. Hi, where did he go to? Still try and call back. Try and call back. We dey wait for you, sir. Go ahead. Una fit continue when my messages dey enter still. Only the name of bestie. Only the name of bestie. You go come talk say, "Hello, honey, na me be that o. I go late small for work. I go late small for work." Wetin you wan dey do for work? Because bestie, female bestie dey for work. Only the name of colleague, female bestie, want to give me idea of how I will carry my work out tomorrow. Forget am. I dey here, I go give you the idea wey you need. But we're not working together. Even if that, even We're not working for the same office now. I go find book. Check am how I go take. Before you go find book finish, the person wey we dey work together, I go recharge, I go subscribe, check wetin I go tell you, wetin you go do. Imagine something wey you wan first dey check, somebody already don get am for head. I dey okay for you as bestie. How come you no get am for head? If una two dey work the same work, you now you dey wait to dey collect from her head. Iron sharpened iron. Na so which kind iron? After the iron go sharpen iron, another iron go come sharpen iron. My fellow women, make una see me. No be that kind iron we dey talk. Okay. Oh, iron No, no be the iron wey you dey get for mind o. You see, na jealousy don dey come inside this matter now. Before, how jealousy no go enter? Hey, wow. I no bestie again. No other female bestie. Make bestie fit come. Yes, I go. You fit come my house sef, come sleep, come eat. But casual friend fit dey, abi? That casual sef, I go check am. And if e no fit work, because you no go know when the casual go graduate. The casual go graduate. That one dey, that one. Shey you permit casual? I no even gree. I no gree. She never gree. Before you go talk say na for Mama Kube live show, na him permit you. Say she said it in front of the whole world that I can have a casual friend. Our time don almost finish. Oh God, I'm enjoying this episode. So make I read these two messages dem wey remain here. I get my former friend, long life, Ihuoma Ezindu. He talk say it depends. It depends. I don't know what it depends on. He did not say. Then Nkechi Anastasia one for talk say no. As in outrightly, no. Say don't do this. In fact, no bring that kind leg come my side. Say she go fight you, she go do strong, strong things to you. Okay. I know say our time don almost finish. I'll give una short minutes, 30 seconds. Una fit help me sign out, drop your last points, telling them why you dey stand your ground for the part wey dey. Sir, 30 seconds. Well, I don talk my own now. If you reach time wey be say I suppose do surprise party for you, I no do am well. No vex o. Make you know say na you no permit. Na you talk say hey, you no need me. Because na people wey fit give me idea be that. If you no want am. Event planner people. No, event planner. Where I get the money wey I go give event planner? I get event planner people. I get am as bestie. Plenty money wey dem go give me for free. Information wey dem give me for free. Ah, okay. Okay, ma. 30 seconds. Help us sign out. Tell them why you still dey talk say na that party choose. Female bestie, e no go work because female bestie dey scatter family. Female bestie dey scatter home. Female bestie no go work because once they give you the advice, you will be seeing your woman at home as if she doesn't have anything upstairs. So no female bestie, because they have, after their own female bestie, they will take it further. So that one na capital no. No. QED. Na so e use end. My people wey dey for house, I hope say una enjoy this episode as me sef I enjoy am. All this while I get Mr. and Mrs. Israel Oyebamiji for the studio. Two of them na husband and wife. They no just be friends. You see as their color use match. There is Coke. Okay. There is dark, and then the fair one that complements each other. Ah, my time don finish. Have a good night. Watch repeat episode 10 a.m. Monday morning on Top WAP TV. Happy New Year!